Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Untuk pujoe dan syukur geutanyoe peusampoe keu hadrat Po teu Allah nyang ka neubri sihat tuboh mangat asoe keu geutanyoe bandum uroe nyoe untuk keumah talangkah u Meunasah Aceh, jak peuingat uroe lahé Aceh Merdeka nyang keu-31, 4 Desember 2007. Seulaweuet dan saleuem na dua cit geutanyoe peusampoe keu junjungan geutanyoe, pangulée geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka neuba geutanyoe dari donya nyang seupôt-seupôt u alam ilmu pengetahuan. Di likot banyan, na dua cit teurimong gaséh geutanyoe nyang rayeuk that keu bandum syedara geutanyoe di sinoe, leubeh-leubeh lom syedara-syedara nyang teuka dari Hällefors, Örebro, Nyköping, nyang ka geumeususah payah geutiek bandum buet-buet laén geujak ikot seureuta bak acara nyang mulia nyoe. Hadirin dan hadirat nyang ulôn tuan peumulia. Uroe nyoe geutanyoe tameusapat, tameuduek di sinoe. Tapeuingat saboh uroe nyang meumakna that dalam udeb geutanyoe sibagoe bansa Aceh. 31 thon nyang ka u likot, uroe 4 Desember 1976, Yang Mulia Teungku Hasan Muhammad di Tiro ka neupeunyata ubak donya bahwa geutanyoe ka tasambong seujarah teuh, ka tapeudong keulayi neugara teuh, ka tapeuputoh hubungan bandum deungon Republik Indonesia. Keu buet suci nyoe, geutanyoe ka lheueh tameusumpah dikeue Allah akan tabri teunaga, hareuta, darah, dan nyawöng teuh untuk tateubiet keulayi keumeurdekaan Aceh nyang ka jirampah uleh musoh geutanyoe Indonesia peunjajah. Bak uroe nyang mulia nyoe, geutanyoe hana tuwoe cit tapeuingat dan tapeumulia geunaséh geutanyoe pahlawan-pahlawan Aceh nyang ka reubah meugulé sibagoe syuhada bak geupeutheun neugara Aceh dan geupeuseulamat pusaka seujarah indatu. Keureubeuen-keureubeuen nyang ka droeneuh nyan bri, darah nyang ka droeneuh nyan ro, hana geutanyoe peusia-sia. Dan buet droeneuh nyan akan geutanyoe sambong sampoe meunang atawa sampoe syahid teuh cit lagée droeneuh nyan. Bak uroe nyang mulia nyoe, geutanyoe tapeuék saleuem keu bandum arwah-arwah nyang ka leubeh awai neupeulikot geutanyoe. Dan tameulakée bak Po teu Allah, mudah-mudahan geutanyoe beutateumeung cit meukubu sideh di Aceh, di nanggroe sajan droeneuh nyan, sajan indatu droe teuh. Syedara-syedara ulôn tuan mandum, jamaah nyang mubahgia. Seulama geutanyoe peuingat 4 Desember di nanggroe hijrah nyoe, lôn tuan rasa goe nyoe kheueh nyang leubeh peunteng dan leubeh meumakna keu droe teuh dan keu bansa teuh di nanggroe. Sabab, bandera pusaka nyoe hana soe lé pakoe atawa peuék bak uroe nyang mulia nyoe. Malah na nyang ka jingui keu lambang saboh partai lokal Indonesia di Aceh. Sidumnan ka jipina bandera geutanyoe nyoe. Bansa geutanyoe ka keumah jipeutrauma dan jipeureuet seumangat uleh dua boh keujadian dalam 2 thon nyoe, musibah tsunami dan malapetaka Helsinki. Nyoe kheueh sabab pakon geutanyoe payah tameusapat di sinoe uroe nyoe. Tapeudeuh bak bansa teuh di nanggroe, di luwa nanggroe, dan bak donya bahwa Aceh Merdeka, buet suci indatu mantong tasambong. Bandera pusaka mantong meuprek-prek di Stockholm sibagoe benteng keuneulheueh Aceh Merdeka. Seujak jitiken janji damé antara GAM deungon RI di Helsinki 15 Agustus 2005, pihak peunjajah Indonesia ka meuhasé jipeuseumé bansa geutanyoe supaya geupeutuwoe droe geuh peue mantong nyang meuhubong deungon Aceh Merdeka. Teumasok tham bék peuék bandera bak uroe 4 Desember. Tapi dalam peujanjian nyan hana meuseubot disinan han jeuet peuék bandera. Rakan-rakan nyang dilée saban-saban dalam peujuangan ngon geutanyoe, khusos jih nyang ulée-ulée, ka keumah jipeualat bandum. Ka jeuet keu jaroe gaki RI untuk jiyue jaga keupeuntengan jih di bumoe Aceh. Jinoe si Aceh keudroe nyang tham ureuëng nanggroe bék peuék bandera bak 4 Desember. Kon meu-Indonesia pih. Uroe nyoe bandum keukuatan ekonomi Aceh Gét pih dari dana pusat atawa dari bantuan dari luwa nanggroe nyang jimat lé BAR, hana jipeuleueh bak bansa Aceh meubacut pih. Sehingga bansa geutanyoe ka jipeugét keu ureuëng jak geumadé. Dan meunyoe peureulée péng BO, payah tajak keumah-keumah jih keudeh u Jawakarta, barô jibi sisen dua sen. Sehingga ekonomi bansa geutanyoe ka meugantung bak gaséh sayang awak Jakarta. Awaknyan nyang peurinteh padum jikeuneuk bri keu geutanyoe, bak tapi nyan ata droe teuh. Nyang keusabab, walaupun dalam MoU ka jimeujanji jibri self government atawa peumeurintah droe keudroe keu Aceh, meutapi hak bak hakikat jih bandum keukuasaan politik, ekonomi, dan keuamanan hana jipeuleueh meubacut pih bak ureuëng geutanyoe. Hadirin nyang ulôn tuan peumulia, mungken na sibagian nyang ka meuteumeung bacut seunang di nanggroe jianggab peue nyang geutanyoe peugah uroe nyoe meulawan arôh peukaru damé dan le tudohan-tudohan laén nyang dialamat keu geutanyoe nyang hana gét. Teutapi peureulée takheun bak siman nyan jinoe bahwa geutanyoe ureuëng Aceh Merdeka uroe nyoe siribée gét tatem piléh talawan arôh bak tapeudong buet nyang beuna dan mulia daripada taseutôt gob jeuet keu lamiet dan jipeuhina lom. Meunan cit geutanyoe sabe tatem rela jitudoh ureuëng peukaru damé. Meunyoe damé nyang dimaksud nyan na kheueh buet teumipée, buet peungeuet.